Me ntxhais, niam lub tuam txhab ib lub hlis tau li 10 tim, koj kav tsij los tswj. Koj niam, koj kav tsij los ua CEO ntawm kuv lub tuam txhab. Kuv tsis xav, kuv tsuas xav mus lam tsuag thiab mus saib video. Kom kuv mus ua hauj lwm kuv ua li cas tau mus lam tsuag no mas. Tsis txhob txhawj, niam mam li ua ib lub tsev saib video rau niam tus me ntxhais. Tsis tas li ntawd los kuv haj tseem ua lub tsev lam tsuag rau koj thiab hos. Tus no nws txawj ua sev thiab nws muaj koob nrov npe, koj saib seb nws puas tau. No tsis yog thawj tswj hwm ntawm tuam txhab TN los? Hnov hais tias nws txawj hlub cov neeg txom nyem thiab nws yuav tau tais dawm ntawv qhuas no ne. Ob daim dự án no muab rau nws ua. Thawj tswj hwm, koj twb tau txais ob daim dự án loj tshaj hauv peb lub nroog no, koj kav tsij muab nyiaj hli rau peb mas. Tus no yog thawj tswj hwm ntawm tuam txhab TN xwb. Nej cov neeg txom nyem ko xav tau nyiaj hli los? Pe kuv, kuv mam li muab. Tus me ntsis tsis txhob pe. Ua li cas, muaj teeb meem dab tsi mam li sib tham. Koj tsis paub, kuv niam nyob tom hauv mos haj tseem tos kuv muab nyiaj hli los cawm kuv niam txoj sia. Kuv tus me nyuam haj tseem yuav mus kawm ntawv thiab. Tam tseeb yog neeg paub cai, hais txog nyiaj hli, thaum twg kuv xav muab, kuv mam li muab. Koj yog thawj tswj hwm, koj hais li ko yuav tau no los? Yam, tus poj niam no, koj yog leej twg? Cov neeg txom nyem ntawm no nws twb tsis txaus siab ua hauj lwm, kuv tsis muab nyiaj hli nws twb yog. Tau kawg, koj sim saib lawv cov tes twb los ntshav zoo li no, niaj hnub tiv txhav tiv nag, koj haj tseem hais tias lawv tsis txaus siab ua hauj lwm thiab no los? Yog tsis muaj lawv, koj puas muaj hnub no mas? Koj yog leej twg tsis muaj cai los qhia kuv? Kuv yog ib tug neeg muaj peev xwm heev, tag kis kuv twb tau txais daim ntawv qhuas lawm. Thaum kuv txais tau daim ntawv qhuas lawm, saib tsis taus kuv, txhob npau suav hais tias yuav muab tau nyiaj hli. Yuav ua li cas me nyuam haj tseem yuav mus kawm ntawv? Tsis txhob txhawj, kuv mam li pab sawv daws muab kom tau nyiaj hli. Txhob txhawj, niam tsis pub daim txwm av ntawd rau nws ua lawm. Tsis tau, ua li ntawd yooj yim rau nws dhau lawm. Tsis yog tag kis nws tau mus txais daim ntawv qhuas los? Peb sawv daws mam li mus ua kom nws paub ntshe muag kiag. Tus neeg tau txais daim ntawv qhuas xyoo no nws yog Yawm Leej. Thov caw koj. Tau me ntsis. Kav tsij muab peb li nyiaj hli rau peb. Muaj teeb meem dab tsi ne? Nej tuaj dab tsi ntawm no? Kuv coj lawv sawv daws tuaj muab kev ncaj ncees. Puas yog Yawm Leej txhua lawv sawv daws li nyiaj ne? Tsis yog koj tuaj ntawm no yog vim nyiaj xwb los na? Kav tsij khiav mus, txhob tab kaum kuv. Yawm Leej muab nyiaj rau lawv, nws yog ua li cas tiag ne? Thawj tswj hwm, kuv qhia koj hais tias muaj tej yam nyiaj txiag yeej pab tsis tau. Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yog Npauj Npaim, kuv yuav los qhia rau nej sawv daws paub hais tias Yawm Leej yog ib tug tib neeg saib tsis taus cov neeg txom nyem. Nws tsuas txais cov neeg txom nyem los ua hauj lwm rau nws xwb, nws yeej tsis muab nyiaj rau lawv. Pov thawj Kuav Leej nyob hauv no. Xav tsis txog hais tias Yawm Leej muaj peev xwm ua li ntawd. Koj yuav mus dab tsi? Kav tsij muab nyiaj hli rau peb. Thawj tswj hwm, kuv nug koj ib los, ua li cas koj saib tsis taus cov neeg txom nyem, koj haj tseem muaj ntsej muag tuaj txais daim ntawv qhuas no thiab? Tam tseeb nws tsis paub ntsej muag tiag. Yawm Leej, tus neeg siab phem ntawm koj saib tsis taus cov neeg txom nyem thiab coj tsis ncaj ncees, daim ntawv qhuas hnub no koj txhob npau suav koj yuav txais tau. Yog, yog lawm. Nyob twj ywm, kuv hais qhia rau nej paub, txawm hais tias xyoo no kuv yuav tau txais daim ntawv qhuas los nej txhob npau suav hais tias kuv yuav muab nyiaj hli rau nej. Hais txog daim ntawv quav dev ntawm ko kuv yeej tsis ntshaw. Tsis tas li ntawd los kuv haj tseem tau txais ob daim zwm av, nws li nyiaj hli yog 10 tim. Ha ha ha. Niam thawj coj tuam txhab TN tuaj. Daim zwm av uas ua tsev saib video koj tsis tau ua lawm? Tsis tau ua daim ko, kuv haj tseem tshuav ib daim ne. Kuv daim zwm av uas kuv muab rau koj, koj tsis tau ua lawm thiab. Ua li cas? Kuv twb tsis tau ua li cas rau nej ne. Koj twb ua saib tsis taus kuv tus me ntxhais lawm. Koj ua saib tsis taus kuv tus poj niam lawm thiab. Ha, tus ntawm no nws yog koj tus me ntxhais thiab yog koj tus poj niam los? Thov txim, kuv thov txim. Koj lo lus thov txim ntawm koj nws noj puas tau mas? Kuv thov koj tseg rau kuv ib txoj kev ua neej thiab. Yog li ntawd koj mus tu npua mas. Txij hnub no cov neeg txom nyem uas koj saib tsis taus nws yuav yog koj li phooj ywg. Ha, ntuj, koj tsis txhob txhawj, hais txog nyiaj hli kuv mam li muab rau koj. Tab sis hais txog yuav koj li npua, thaum twg kuv xav yuav kuv mam li tuaj yuav. Nyob zoo no peb tsoom saib thiab tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas thaum twg nrog koj tej phooj ywg mus noj mov, thiab koj muaj qhua tuaj rau hauv koj tsev, koj xav nrog koj tej phooj ywg tej qhua ntawd haus ib pas cawv ib pas npias los koj tsis kav haus vim hais tias koj muaj ib lub plab mob, lossis koj yog ib tug tib neeg uas nyiam nyiam noj qaub nyiam nyiam noj ntsim tej ntawd, thaum twg koj noj mus los pheej mob koj lub plab tas li xwb no ces nyob twj ywm ntawm daim video no kuv yuav los muab peb lub tshuaj uas kho mob plab ntawm no coj los piav me ntsis rau nej sawv daws tau paub seb puas ntxim nej tus mob ntawd es nej puas xav yuav mus rau nej tus kheej siv na yom. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas noj tsis tau qaub tsis tau ntsim, haus tsis tau cawv npias, tej thaum koj noj mus haus mus ces mob, lossis tej thaum koj tshaib los koj lub plab kuj mob, tsau los kuj mob tas li xwb. Tej thaum ces koj noj mov mus pheej tsis hnov poob nram plab, pheej yuav tiv rawm pem hauv siab no, ua rau koj kaum siab nws pheej tsam tsam tsis thov zoo, lossis koj cov leeg plab no nws pheej huam nruj nruj tawv tawv, koj nyem no ces pheej dhia dhia huam mus rau saum koj ob txoj hneev xwb qwb, mob ntawm hneev xwb qwb no mus rau taub hau. Tej thaum koj ua hauj lwm hnyav lossis tiv tsho nruj kub xwb ces ua rau koj taub hau kiv kiv cuag yuav tsaus muag na yom. Es yog leej twg muaj tus mob li ntawd no ces txhob deb siab thiab es kav tsij yuav peb lub tshuaj kho mob plab ntawm no coj mus rau nej siv thiab. Kuv ntseeg hais tias yog roj ntsha haum no ces kuj pab tau zoo kawg thiab, vim hais tias kuv tus kheej los kuv kuj yog ib tug neeg uas siv dua lub tshuaj no los lawm. Thiab peb twb muaj rau coob leej ntau tus siv lub tshuaj no los lawv feem coob yeej yog cov zoo li ntawd lawm thiab nawb. Yog leej twg muaj tus mob li ntawd thiab no ces kav tsij maj yuav mus rau yus siv thiab, txhob cia tsam tus mob ntawd nws mob loj loj ces thaum ntawd yuav raug siv tshuaj no ntau thiab. Es kuv tsuas los hais txog peb lub tshuaj kho mob plab ntawm no me ntsis li no rau nej sawv daws tau paub xwb. Es zoo siab ua nej sawv daws tsaug, nyob zoo rau peb sawv daws. Tshuaj ni ces yeej zoo tiag tiag. Kuv ces tsis txiaj ho kuv haus kiag peb hnub xwb, haus thawj thawj taub xwb ces haus peb hnub xwb ces kuv mloog ces yeej ntaug kiag ib yam li tus sau tshob tau los yog tub cuag pauj qhov muag na. Kuv yeej mloog yeej paub tias ub ntaug kiag lauj no ces rov qab hu tuaj rau Tshuav ces koj pab xa li ob taub sib hmu thiab ob taub kav tshuaj na, muab laij thiab raug li cas no ces kuv mam li muab nyiaj tuaj ua ntuj rau koj ntej na. Mob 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 mob, kuv noj tsis tau mov li, kuv ob txoj sawv plab ntuj, kuv lub plab mas zoo nkaus tsam tsis tsam, koj noj ces tsam tsis tsam, koj tsis noj los zoo nkaus tshaib tshaib, koj noj kiag ces zoo nkaus tsam tsam, koj noj tsis tau mov kiag ces kuv hnov mob tas hnub tas hmo ces kuv thiaj li hu los kuv haus tag ces zoo nkaus li kuv plab qhov mob thiab tsam tsam zoo nkaus kuv ob txoj sawv plab ntuj ntawd thiaj li tsis hnov ua li ntawd. Cov tshuaj no zoo kawg nkaus li, yog kuv lam muaj nyiaj kuv twb siv zoo ces kuv xav nrog nej muag thiab no tab sis tsis muaj nyiaj los ua peev ces ntshe yuav muag tsis tau.